maritihata ng pabahenan nagogdame do holong deroha. Salenia manginang alanang masuk ma aka prosesi parhobas kebaktian di bagas tekion soksoni aka panitia ri maita jongjong saluna manginang. Nasa podang si dua baba jala torus do disirang hosa do korni ring do kudu laus di bumi do nang sanaka do nang pinggir do silang masaka dadataka aposukong nananaw ni Kristus lago mangkokok dorma sa Diyomay. Kolong niyabatan kita asa marua siya natin dosa. Asa mamulong kita di bagasan silang rin kami. Asa dapat manguluan na manotong kita. Lili, ima sa tanda sinonda ng siyang wali. Lao manandami mapapamong di Portillo. Alani saluhut na posya ikon makatigoran di bagasan Tuhan asama luhut jalan kemenangan mulutkan. Amin. Khudul baita manginang. Masuk meta tu acara nama dokata ima na perjulu juhami
Madokata Ketua Natal Ama Ina Ima Nyonya Hutapea Boru Gultom. Waktu dan tempat bersilap kami. Shalom, Mamang Inang sekalian. Horas. Pertama-tama dan utama marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kasih dan karunia-Nya di mana pada malam yang berbahagia ini kita masih diberi kesehatan dan umur yang panjang sehingga kita dapat berkumpul dalam acara perayaan Natal dan Sesama dan Perempuan APPP Angkatan Baru Angkatan Baru tahun 2024. Yang kami hormati Amang Pendeta Harapan Pembangunan Amang Pendeta Darurat. Yang kami hormati Amang Guru Inang Bibel, Guru Sanada, beserta Pangkalan Dalam Tinggi, dan juga Inang beserta seksi para Tuan, dan Amang Moderator seksi Amang, serta Dewan Pembinaan Amang Subuasa, dan semua para tamu. Amang dan yang akan menghormati mana pada malam ini merayakan gabungan sesi amal dan perempuan yaitu Beta Maira BBM yang dari atas surat ayat 15. Sumber pendanaan dari pesta perayaan KPK ini yaitu dari kuliah dari tata malam dan dari serta dari membangun masing-masing sektor lembaga sektor. Dan perayaan KPK ini yaitu di sini dituri dari 11 sektor dan apa sektornya di sini Bapak Baru dan juga dari masing-masing sektor. Banyaknya juga terima kasih kepada Amang dan Inang yang sudah hadir dalam mengikuti perayaan Natal gabungan seksi amal dan perempuan AKBP Angkatan Baru bersama Bapak Baru dengan penuh sukacita, hikmat dan damai dalam menyambut layar sang selamat kita. Dan banyaknya juga mengucapkan terima kasih kepada Amang Guru Desi Kampung Selatan dan Amang dan Inang juga yang selalu mendampingi panitia dalam mengadakan setiap rapat maupun pertemuan. Dan panitia juga mengucapkan atas kerjasama dan support panitia sehingga penyelenggaraan perayaan Natal dan perempuan bersama baru dapat berjalan dengan baik dan penuh sukacita. Juga buat pria dan masing-masing sektor yang dalam mensupport dan memberikan partisipasinya kegiatan ini dan sangat mandiri dan setiap perayaan KPK ini dapat berjalan dengan lancar. Semoga Tuhan yang akan membawa semua kebaikan amal dari kita. Juga buat Tuan Mama Rebelias, Konsep Perempuan, dan juga bermanfaat dengan Mama dan Inang Bapak Tinggi, Bapak Bapak yang melanjutkan dari masing-masing sektor yang bersedia untuk mengisi acara Natal gabungan sesi amal dan perempuan dan juga buat Mama dan Inang yang tidak datang terus-terusan satu persatu juga buat anak remaja dan buat anak-anak sekolah minggu. Dan kata kami selaku panitia mohon maaf kepada Amang dan Inang kepada kata ataupun pelayanan kami yang kurang berkenan dan kami mohon maaf dan sebesar-besarnya. Selamat merayakan Natal 25 Desember 2024. Selamat menyambut tahun baru 1 Januari. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin. Dan saya perjalanan Natal ke Pekanbaru memberi cakrawala, mampus baru beri pakaian Natal penuh sukacita. Selalu berbagi kasih
Mandok Hatas yang Ketua Seksi Aman dipanggil kami Muhammad Azim Samsin. Salam. Horas. Parjolo sahali, madok moleate mahita tutu hatar pardengkan basai. Disiala di leon sadatiki di hita, boy hita, di botarion marpungu, ima lao merayakan hari hatu tubuni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Parjolo sali madok moleate hami tu amang padita lumban gaul. Nah, naik pangaleon kata di Tuhani dihita nanon bangsa ini amang guru sebetul amang ya inang pipi berulur sangaga terus di pakalalu sawa paksana kami ada amang yang untuk dia akan awal nabung di bagas dorong. Kami siap seksi apa Parjolo sali memadok moreate kita saluna. Bui kita sadario merayakan hari Natal Amadonina. Tahu-tahu sebelumnya masing-masing untuk seksi kita batu paham Natal biasa. Jadi sadar dengan doa itu dalam lana belum Natal doa hadir doa dalam Natal doa hadir doa. Jadi sadar ini tadi kan Natal baik di tahun 2024. Lalu ini untuk panitia, terus ini panitia kami seksi apa mandok moreate bunga kita baik Natal ni Amadon ina sadario Indiata. Kami siap nama mandok moreate kita saluna yang akan bantuan sidi paralalu sidi luas nadung di AKBP tahun. Jadi kita mulai ganjar kami menggunakan ini pasal ketua panitia untuk pasal kami menggunakan di perayaan Natal Stadion bagi doa ini siap seksi aman. Terakhir doa kami selamat hari Natal bagi kita saluna 25 Desember 2024 selamat tahun baru bagi kita 1 Januari 2025. Mohon atas yang kami seksi aman di Riarto melihat. Bapak turun perkataan saya ketua seksi perempuan adalah sebuah orang untuk ramadi. Salami tinggi dari siapa nanti. Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat Natal untuk kita semua. Horas. Puji Tuhan kita selalu bersyukur atas pernyataan Tuhan Yesus hingga kita semua di sini dalam keadaan sehat sejahtera tanpa kabar dari suatu apapun juga. Amin ya Rabbal Alamin. Kita patut bersyukur dalam perayaan Natal ini semua dalam keadaan sehat sejahtera dan penuh damai dan firman kita pada malam hari ini. Marilah kita Bethlehem diambil dari Lukas 2 ayat 15. Ayat pertama saya mati amal pendeta dari HKBP Tamakan, amal pendeta Lembaga, yang terhormat Kepala Lana Kepiki, yang terhormat Pakar Alado, yang terhormat Dewan Komunia, seksi-seksi dan Inang Bel, Amang Guru, dan semua jemaat yang hadir pada hari ini. Terima kasih juga kita ucapkan kepada panitia Natal yang telah menyelenggarakan perayaan Natal kita ini hingga
hingga semua dapat berjalan dengan baik penuh sukacita. Kita merayakan dalam Natal ini berarti adalah Natal yang membawa damai untuk pribadi, untuk keluarga, orang sekitar, dan seluruh umat manusia. Karena kita bersyukur bahwa kita telah ditebus oleh Juru Selamat kita yang telah lahir di dunia, yaitu Yesus Kristus. Mari kita sama-sama menang, tetaplah jaga hati dengan damai, jiwa yang damai, pribadi yang damai dalam Natal ini. Hingga Natal ini selalu ada di setiap waktu. Semoga malam Natal yang suci ini membawa kehangatan, kebahagiaan, kesejahteraan untuk keluarga kita semua. Biarlah lampu Natal ini membimbing kita menuju kesuksesan, kemakmuran, dan kedamaian dalam hidup. Akhir kata sebutan saya berikan pantun sedikit. Ada kapal di atas perahu, perahu besar mendarat di hulu. Selamat Natal dan Tahun Baru. Semoga sehat dan kita sukses selalu. Tomat lokal dibawa ke kota, dijual sekeranjang di hari Selasa. Selamat Natal untuk kita yang tercinta, kasih sayang kita sepanjang masa. Terima kasih. Selalu Tuhan Yesus memberkati. Selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2025. Horas, horas, horas. Mandor-mandor mewakili Dewan Koinonia dipanggil mengambil amanah wajib mandor. Orasna kita sempurna. Mari kita berlari kepada kata ajaran Yesus Kristus. Halal dengan suasana masjid kita, mengirim gulita saat tugas coba lima tahun Natal pertama ini ada kegiatan. Perjumpaan kali kami, nyawa kami Perdana kami empat hormati kami membangun dia Sudiman Barhe apa tiki nah dihormati kami songonima nang dong aku parhalado ni huriata na dong di HGBP Pekanbaru siak kami anggota Dewan Koinonia Pasatom molate godang di hamuna kitua nami kitua Natalina do Natalama amang sian inang Borugultum nyonya utapea amang samosir sian seksiama sonima sian kitua nami kitua Dewan Koinonia amang Simamora jadi siak kami sian Dewan Sudima agak kategorial marsitutu pada laton aka program ni huriata nata patupa mulai dirapot huria naung salpu lumubima dia kaseksiama asal lebih giat tita aka ama nadong di huriata mulubuinya saran nami aladong do PHD ina batabai PHD ama asa bergerak sudah ke ama nadong di huriat te songon na ibani inai tabai ne baharwa ate kamu ka dongan ama unang ngali-ngali kita tabai ma program amai jadi sonima saran nami sudi akka kategorial ni huriata di perdalam ma dohok denggan ima hata nami ima pangidun nami di akhir kami ma hata nami on selamat Natal tahun 2024 doa selamat tahun baru
tahun 2025 Tuhan madongani hita saluna Horas Septiman. Diamu akadongan naung tinobus ni Tuhan Yesus Kristus. Apala di bagasan bornginon, lasro hatta majakon Yesus naroi. Nunga tarjau hita ama do parupuan ni huria HKP pekambaru. Maka jongjokon Kristusi marhiti perayaan Natal seksi ama do seksi parupuan sadarion. Imatu ale Tuhan, uhala sok kami maparsauranon sadarion, margogo mahami mangula akasiulan nami, nai magabe akan ama dot parupuan sibuan pasu-pasu mahami, di tonga-tonga ni humaliang tarlumobi di adupan. Atong taparade maruhatta, tajakom ma Jesusi di tonga-tongatta, tapuji ma ibana marhite na mared dehita. 57. Tuhan Yesus Kristus, do goar ni todi perbadia na tumapalangi do tanon. Amen. Patugijang matuang muna hamu ale akaharbangan, patugijang mahamu ale akapitus yan narobi, asabong raja ni hamuliauni. Isepaning raja ni hamuliauni, ima Jehovah nagogo jalabalang, Jehovah ulubalang ni hamusuan. Patugijang matuang muna hamu ale akka harbangan, jala patugijang mahamu ale akapitus yan narobi, asabongo raja ni hamuliauni. Iseulaning ibana raja ni hamuliauni, ima Jehovah sebot, ibana do raja ni hamuliauni, ibana naung ro manopot kajol maun, napaluahun hita sian huasoni sibulis. Ainang tubuh do diamu sabornginon di hutan sidau si paluai, ima Kristus Tuani, ibana do raja, na paluau kita sian dosa. Nunga ditopot debata hita na dengan nunga dipadiri debata hita gabe bangso na siana. Pasu-pasu hita asa gabe pasu-pasu tu saluhut na tinok panay. Atong tapareahin maha sadaw na pasangap ma debata marhiti hata nang parulauta, asa marsangap debata jala marulia warna nasun timbuli di akka na humaliak kita. Ya le Jehovah huala sok kami do panapotomu di hami borngeon, na huala sok kami marhite pesta datal nani hasuhutoni seksi ama do seksi parupua di huriamon, baen mahami sibuan pasu-pasu jala tiruan tuna humaliak kami, haleluya. Martang yang mahita ale debata amanami, amani Tuhan Yesus Kristus na tubuh di Bethlehem, saya pinuji magwarmu na badiai, ala nong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami bangsom sian haolo montu atiuron,
Jala di padumu hodo kami sian na holang hian sian ho, gabe saur musedo to, gok halala siniroa do hami alani, sai jalo maha molateon ni rohanami, naung tinopokmu marhiti-hiti anak mi. Amin. Udul mahita. Taparangeo maha tani di batas sian Efesus 5 ayat 10, 1 ayat 20. Odo di dok tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Sange hamu akai tongon. Ai gari manaringoti na niula nasida di nabuni gari haidao do. Alai gabi patardoi salhuna. Dinoruan ni na tiuri ai nasa naung dipapatar tiurmai. Baheni nindado tersunggul maho na terpodom. Jalahehe mah sian akka namate gabe sodang ni Kristus maho. Atong manat maamu mamereng manakasi perolomuna. Songon akka namar roha. Unang masongon akka na hurang roha. Parasyak kamu mati ai aren sudah dinuai. Dibaheni unang magabe maoto hamu alai atusi hamu ma manang dia lomo nirhana ni Tuhani. Udang mamabuk kamu baheno ni anggur. Ai hamagaudo di bagas sani. Alai gotod di mahamu. Hamu ma sama aka ede pesalmen. Aka ede puji-pujian dohot ede partot dion. Ede jala puji hamu ma Tuhani. Di bagasan rohamuna. Manok tong mahamu madok mauliate siala salutna tu di bata ama. Di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Rakmahi tawadau alani mertua doau maret de mahita. Di bata tunglongang dorohaku molahu bereng nati nopami saluhut mitang hilap dot ronggur maka tidak kon asangapon mi marendea Tuhan mamujiho ode bata sangap doho marendea Tuhan mamujiho ode bata sangap doho. Panidangyo ni berita nauli taringo tu panopad de bata Jehovah do manopa sude nasana adong di Portibion sana so adong gabi adong creatio ex nihilo mangutun lomo ni rohana sadiri ale Tuhan de bata nami natama doho majalo hasangapon dohot hamuliao dohot haguguun ai ditopaho do saluhutna inorhoni lomo ni roham do ubain majadi akai jala tartopa panguka ponopat ayat 10 sada tatangi homa barita panopan sian sektor rumbai liturgi parjulu. Psalmen bindu 33 ayat 6 dot ayat sia. Marhite-hite hatani Jehovah adu majadi akalangit. Jala marhite-hite hosani pamangan sude akka paranganna. Ai makuding ibana gabe majadi do. Mandokod do ibana jadi jongjong ma. Sada Musa sada ayat sada dohot 2. Nimulana di topa di bata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap maton dini di bata di atas ni akaai.
Sada Musa sada ayat 3 dot ayat 4. Dungi makuling ma debatanin nama jadi mahona tiur jadi tiur ma tutu. Nunga dengan na tiuri di ida debata jadi dibahen debata ma persirangan ni na tiuri sian naholong. Sada Musa sada ayat 5 dohot ayat 6. Dungi di gor di batama na tiuri arian. Guarni na holomik borngin. Dungi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari parjolo. Dungi makuling muse ma debata, jadi maho hajak kajang di pasitowangaan ni aka aek bahen persirangan ni aek tu aek. Sada Musa sada ayat 7. Jadi di pauli di batama hajak kajangi. Asa disirang aek akan ditoru ni hajak kajang. Sian aek akan digijang ni hajak kajangi. Gabe menjadi masongoni. Dungi di guari di batama hajak kajangi langit. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paduahon. Sada Musa sada ayat sia dohot 10. Dunginin na debatama marpungu mahamu aek akan na ditoruni langit itu sadap inganan asa tarida nama hiang gabi majadi masongoni. Dungi di guar debatama nama hiangi tano ia perpunguannya aka aek laut di goar jadi nunga denggan di ida debata. Sada Musa sada ayat 10 sada. Dungi nina debatama di patuburhon tanoima duhut do suasuanan nama perbuehon boni. Hau akan nama perbuehon bonina di bagasan. Terus tu masam nabi di tanoon. Gabe majadi ma songoni. Sada Musa sada ayat 12 dohot 10 tolu. Jadi di patubuhon tanoi ma duhut dohot suasuanan na marparbuehon bonina tudos tu masamna dohot hau na marparbuehon bonina di bagasan tudos tu masamna dungi nunga denggan di ida debata jadi bot ma ari torang ma ari muse ima ari patoluhon. Sada Musa sada ayat 10:4. Dungi makuli muse ma debata jadi mahamu aka panodang ni hajak kajang ni langiti bahen persirangan ni arian sian borngin gabe tanda pabuat titik ni padan dohot aka ari dohot aka tahun. Sada Musa sada ayat 20 onong. Dungi makuling musema debata tole ma ita topa ma jolma tumiru rupata tudos tu pangalohota asa dirajai deke akana di laut. Dohot pidong akana martonga-tonga langit, dohot akadorbia, rodi sadok tanoon, nang sude gulok-gulok, akana majirir di atas tanoon. Sada Musa sada ayat 27. Jadi di topa debata majol mai, tumiru rupana ditiruhon debata, lao manopa ibana. Bawa dohok boru-boru nasida ditopa. Amin. Ada dabu ni jolma tu bagasan dosa. Sebagai manusia ciptaan Allah, manusia seharusnya menyadari dan mengamalkan sepenuhnya tugas dan tanggung jawab yang diberikan Sang Pencipta kepadanya. Sebagai mitra kerja Allah, ia seharusnya menyadari
seorang abdi yang kreatif dan produktif, cerita kejatuhan manusia ke dalam dosa dan akibat kehancuran alam yang ditimbulkannya tidak terhenti di sana. Kita dengarkan pada liturgi kedua dari sektor Wonorejo. Sada Musatolu ayat sada. Alai ulok do na umbisuk sian nasa namang gulmit di ladang. Akana dijadihon ni debata Jehovah. Jadi didok maman dok boru-borui. Atehe tongon do didok debata na so jadi panganon munasian saluhut. Hau akana diporlakon. Sada Musatolu ayat 2 Roditolu. Dungi ninna boru-boru ima mandok uloki. Jadi do panganon nami sian perbue ni hau akana diporlakon. Alai anggo sian perbue ni hawi na dipersitangan diporlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Sada Musa Tolu ayat 4 sahatul ayat 5. Dungi ninna ulokima mandok boru-borui dang natutu hamu mate. Ai diboto debatado sadari dipangan hamu siani tonggorma matamuna gabe doson debata hamu uboto na denggan dohot naroa. Sada Musatolu ayat 6. Dungi saya dipanut noti boru-borui ma perbueni hawi dibahen denggan na panganon jala pia mata na marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi jadi diputikon sian perbuenai jala dipangan dilehon ma dohot tu sinoduk nasiani gabe dipangan. Sada Musatolu pasal ayat itu. Dung itonggor ma mata nasida na dua, diboto ma namar saimara nasida, gabe disomoti ma bulung ni hawara bayan sabuk nasida. Sada Musatolu ayat 8. Dungi di bege nasida ma suara ni debata Jehovah, naman madengan-dengan di porlai di haroro ni alogo marea bot ari. Gabe martabuni masih adam dohot jol manai di holang kalang ni hau akana di porlaki. Maradau pun bohini debata Jehovah. Sada Musatolu ayat sia 110. Dungi jauh-jauh ma debata Jehovah di si Adam ninna ma mandogi bana. Di dia doho jadi ninna si Adam ma hubegenian suaram di porlaki gabi mabiar au ai marsai mara doau ubahen namar tabuni au. Sada Musatolu ayat 10 sada sahatu ayat 12. Dungi nina debatama ise na pabuau tuho namar saya maraiho dangtung dipangako sian hau na pinatu patikoni na mangorai panganomu dungi nina siadama boru-boru na nilehommu bahe dong aku ido na mangaleho tuau sian hawi gabe hupangan. Sada Musatolu ayat 10 tolu. Dungi nina debata Jehovah ma tu boru-borui. Puasa songoni bahenonmu jadi nina boru-borui ma. Ulo hido pau toto honau gabe hupangan. Sada Musatolu ayat 14. Dungi nina debata Jehovah ma tu uloki. Ala dibaheko songani gumodang ma torku tuho siantu nasa pahan-pahanan dohot siantu nasa namang gulmit di ladang. Butuham nama jujur hononmu jalo orbuk panganonmu saleleng ningolum. Sada Musatolu ayat 10. Dunginina mamandok boro-boroi ganda si tutu bahinatku perniapanmu saleleng gabe-gabeon ko. Bernit taunonmu lau manubuhan nanokonmu sinondukmu nama hitunmu
jalai bana mangangajai ho. Sada Musa tolu ayat 10 pitu. Jala didok matuk si Adam, ala ditangihon ho suara ni jolma, gabe dipangan ho sian hau nahu patiki, mandok unang pangan siani, hona tarungku mataonon alaho, parsuk ma ahaponmu mangan hon gogona saleleng ningolumu. Amin.
rohajea ni akas sedut na parjulu. Walaupun manusia sudah terusir keluar dari taman kehidupan ke dalam gurun penderitaan yang gersang, akan tetapi ia tidak berhenti berbuat dosa, malah makin menjadi-jadi. Mari kita dengarkan liturgi ketiga dari sektor kompleks gubernur. Sada Musa Onom ayat 5. Alai dung di ida Jahoba nungalam dea hajaton ni julma di tanoon. Jala sena jat nama sude tubuh-tubuh dohot pikiran ni rohana sida ganup ari. Sada Musa Onom ayat onom. Jadi disol-soli Jahoba marohana alatino panai jolma di tanoon jala lungun rohana. Sada Musa Onom ayat 7 sampai 8. Dungi nina Jahoba ma ripasonoku mas hiat tanoon jolma nahutopai rodi pinahan dohot namar jirir rodi pidong na akka namar tonga-tonga langit ay nungahu sol-soli bagiku ala nahutopai nasida alai asini rohani Jahoba yanggo marina sinoa. Sada Musa Onom ayat 10 tolu. Jadi nina debata matu sinoak nungaro ajal nina sana mardaging maradopon au ay nungago hajahaton tanoon di bayan nasida ope ripasoku manasida rabdo tanoon. Sada Musa Onom ayat 14. Bahen ma diho sada parau sian hau gober maratibane. Bahen ma marbilut parawi jala puli sian bagasan dohot sian balian. Sada Musa Onom ayat 10 pitu. Ai ida paroku matu tanoon aek nasumar laho mangaripason nasa namar daging namar hosa hangoluan di bagasan akan na ditoru ni langit asatos hosa ni saluhut na di tanoon. Sada Musa bidu onom ayat 10 walu. Alai pajong jongok kuma padamu dohoto bongotanmu ma parawi hodot aka anakmu dot jolma ni aka anakmi rap doto. Sada Musa bidu onom ayat 10 sia. Jala pamasuk matu bagasan parawi sapasang besian nasa na mangolu sian nasa namar daging, tunggal dohot boru-boru, asa mangolu rap dohoto. Sada Musa Onom ayat 20. Siap pidong masibuan masamna, siap pinahape masibuan masamna, sian nasa nama jirir ditanoi masibuan masamna, sapasang be sian luhuna rotuho asa mangolu. Sada Musa Onom ayat 20 sada. Alai buat diho sian nasa si panganon akan atar pangan, jala papungu tuho bahen bohalmu dohot bohal nasida. Sada Musa Onom ayat 22. Dungi di bahen sinok masude songona tinonahon ni debata tu ibana songoni di bahen. Sada Musa pitu ayat sada. Dungi nina Jahoba matu sinoa. Bongotima parawi ho dohot sude isini bagasmu. Ai hodo huida nabonar maradopon au dina sasunduton. Amen.
Adam dohot Kristus. Manusia adalah penyebab utama bencana alam dan rusaknya lingkungan hidup. Jadi kerusakan alam mempunyai korelasi dengan keserakahan manusia. Di satu pihak, kerusakan alam merupakan manifestasi dosa manusia. Di pihak lain, penghukuman Allah atas manusia karena dosa-dosanya membuktikan bahwa Allah, pencipta langit dan bumi, adalah pemilik dan penguasa mutlak atas segala ciptaannya. Kita dengarkan pada liturgi keempat yang dibawakan oleh Sektor Pintu Angin Sukaterus. Rom 5 ayat 2. Di bahini tu portibion. Esian sada halak. Songoni tiani lasude da mardosa. Rom 5 ayat 10 tolu. Ainang nang di portibian hiado dosa nang andorang sorodope patiki alai nang dijujur dosa ia suadong patik. Roma 5 ayat 14. Alai nungga manggonggomi hamateani olak ni si Adam saat rodi si Musa. Nang sodos perdosaon nasida tu pangalausion ni si Adam. Suman-suman ni nanaeng roi. Yesaya 55 ayat 7. Saya ditadikon halak hat dana jadolma akasakapna. Saya mulak maibana tu Jahoba asa marpangulahi ibana dohot tu de patata ai buas do rohana manelesei. Yesaya 55 ayat 8. Ain dada pikiranku pikiran munai, jalan dada dalan muna aka dalanku, Nina Jahoba. Yesaya 55 ayat sia. Ai songon tibuni aka langit sian tanoon, songonido tumibo aka dalaku sian dalan munai, jela aka pikiraku sian pikiran munai. Hesekiel 10 ayat 20 sada. Alai tuk sura ditudal rohani parjahati saluhut dosana akana niulana naselaon jala diradoti saluhut akka patiki jala diulahon uhum dohot hati goran tongoddo ikon mangolu ibana dang jadi mate. Ezekiel 10 ayat 22 dohot 20 tolu. Saluhut hajahaton akana niulana selaon dang jadi jujuron tu ibana hati goran na niulaon nai do hangolonon na tung tagamon marlomo ni roha mau mida hamatean ni panjahati nina tawan Jahoba dang tanggonon nian molo muba rohana sian dalanna akan naselaon asa mangolu ibana. Ezekiel 10 ayat 30 sada. Sai reokon hamu masian hamu saluhut pangalosian muna aka naung binahin munai jala ulaun hamu ma di hamu rohana imbaru dohot tondi na imbaru buasa tung tagunon mate hamu alai pinopar ni Israel. Hesekiel 10 ayat 32. Aidang lomo rohaku mida hamatean nina mate nina Tuhan Jahoa atong paubahamu marohamuna asamangolu hamu. Sada Yohanes 3 ayat 10. Sianodo tada-tada haholongan ni roha. Sian ibana na mangalehon hosana humokop kita. Hitape tamado talehon hosatta humokop dongata. Amin.
Panurirangon teringot tu raja ni hadameon. Walaupun Tuhan Allah telah murka kepada manusia dan segenap alam, namun kasih setianya ternyata masih jauh lebih besar daripada murkanya. Sebab pintu tobat masih terbuka bagi semua orang yang sadar akan dosanya. Kita dengarkan pada liturgi kelima dari sektor Padang Bulan 2. Yesaya 9 ayat 1. Bangso na madalani di bagasan hahololuman marnida sada panondang na bolon. Binsar do sada panondang di aka na manginani tano lingkoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso di lehon tu hita sada anak. Pampe tu abarana do sogot harjaon. Jala di baheonna guarna si partahi haolongana si ulu balang ni debata ama si leleng ni lelengna raja ni hadameon. Yesaya 10 sada ayat sada. Raja Nabonar sian peparan di si David. Dungi luar masa datu tunas sian tukoni si Isai. Jala marparbue sada tubis na tubusian uratna. Yesaya 40 ayat 3. Suara ni najujo di halongonan, pauli hamu dalan di Jahoba, patigor hamu di adaran dalan balobung di debatata. Yesaya 40 ayat 4. Eko gohot do nasarura, jala parejeton nasadolok dohot butul-butul. Jala gabe nahornop do namar nakok tuat, jala gabe rura tanggurung nidolo. Yesaya 60 ayat 1. Hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliaon di Jehovah besar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Ai idama haholomon do mangkukupi tanoon jala hogolapon aka bangso alai nabinsarne ma Jehovah di atasmu jala marsinondang hamulionna di atasmu. Pasalmen 24 ayat 7. Patugijang ma tohang muna hamu aleaka harbangan. Patugijang ma hamu aleaka pitu sian narobi. Asabongot raja ni hamuliaon. Psalmen 24 ayat 8. Ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jahoba nagogo jalana ulu balang Jahoba ulu balang di hamusuon. Psalmen 24 ayat sia. Patuginjang ma tohang muna ale aka harbangan jala patuginjang mahamu ale aka pitu sian narobi asa bongot raja ni hamulioni. Psalmen 24 ayat 10. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jehovah Zebaot ibana do raja ni hamuliaoni. Jeremia 33 ayat 16. Diaka ari ima dapota tua Juda jala marsonang-sonang isi ni Jerusalem maringanan jala odo goarna dohonon ni halak Jehovah parpitorata. Amin.
jonok mati kihatuaun ni bangso ni debata. Dalam menyongsong penggenapan penyelamatan Tuhan Allah itu, orang percaya sebagai manusia baru terpanggil untuk melakukan perbuatan baik sebagai ungkapan syukur atas keselamatan yang dianugerahkan Kristus. Mari kita dengarkan liturgi ke-6 dari sektor Padang Bulan 1. Yesaya 7 Yesaya 7 ayat 14 di bahini apalah Tuhan sendiri mengaleu sada tanda di hamu ida gabe-gabian masada anak namar baju jalan tumubun sada anak jala bainon nama warna Immanuel. Lukas sada ayat 26 salpo ono bulan disuruh debata mapar di surga Gabriel tu Nasaret ima sada huta di luar Galilea. Lukas sada ayat 27 manaupun sada anak wuru oroan ni sada bawana marguar Joseph nasian poparan ni si Daud si Maria doguarna. Lukas sada ayat 20 laho mamasu hijabunai ni nama tabi diho nani asian didongani Tuhani maho. Lukas sada ayat 20 alai tersonggot donasi dan bege hatai narohana do persatabiat dia do iulani. Lukas sada ayat 30 sahatu 30 sada. Jala didok suru-surani matu nasida. Unang ho mabiar ale Maria. Ai dapoton asini roha doho di debata. Gabe-gabean maho, tubuan anak maho, Yesus ma bahenonmu goarna. Lukas sada ayat 32 balgama ibana Muse warondo ibana anak ni na timumbuli lehon ni Tuhan debata do tubuh ibana bangsa ni si Daud amanai. Lukas sada ayat 33 Rajaon nado poparan ni si Jakob saleleng lengna jaladang marhaujungan harajaon nai. Lukas sada ayat 34 didok si Maria mamadok suruh-suruani songon dia ma pangalohoni ai soadong tada bawah. Lukas sada ayat 35 jadi di alusi suruh-suruani manasida songgo paniton di porbadia maho jalalinggo mani hagogoani tumimbuli doho alanii nabadia doho nanatubui anak ni debata. Lukas sada ayat 36 ia si Elizabeth si solhot mi na saituai naung di gor nahol marhangolon anak do pauno bulaton ma noai. Lukas sada ayat 37 sahatu 38 Aida ngadong nasotar patupa debata gabe didok si Maria ima na posoni Tuhani doau saya saut matuau songon nani dokmi dungi ditadiko suru-suruani ma nasida. Amen.
Boa-boa hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Kasih Allah dalam Yesus Kristus terhadap dunia bersifat menyeluruh. Hal itu dinyatakan dengan kehadiran kerajaan Allah di dunia ini yang mencapai pemenuhannya dalam langit baru dan bumi baru. Kita dengarkan pada liturgi ke-7 dari sektor Pekanbaru Tonga. Lukas sada ayat 68. Pinuji matuhani debatani Israel. Allah ditopot bangsona jala dipatupa haluauna. Lukasada ayat 60. Dipatidang do dihita taduk haluan, dibagas ni si Daud na posonai. Lukasada ayat 70. Hobar tuna hinatahon na marhite sian soara ni akka panurirangna na badiai sian narobi. Lukas sada ayat 70 sada dohot 72. Haluaon sian akka musuta dohot sian tangan niakana makoso mihita. Lau mangasi akka amata marningot pada nabadiai. Lukasada ayat 73 dohot 74. Imawarina naniwaronna di si Abraham amat paboa lehononna tuhita asahita marhalado di adopan nai sopola marhabiaran be dung malua hita sian tangan ni akamusu. Lukasada ayat 75. Marhabadian jalan marhat nigoran di adopanai saleleng hita mangolu. Lukas bidusada 10 dohot ayat 77. Iyaho anaha targoar ma panurirang ni nasun timbul ay patujulo ni bohini Tuhani doho paturehon akadalan na laho patadahon tubangsona halwaon marhite sian hasesaan ni dosa nasida. Lukasada ayat 78. Inorhon ni pakasilii ni debatata ay binaheni idoro na binsar sian ginjangi manopot hita. Lukas sada ayat 70 sia. Lao semondangi akan nahudul di bagasan hakolomon. Akan nilinggoman ni hamatean. Patongoton lakata tudalan hadamean. Kolose sada ayat 12. Mandok mauliate mahamu diamai. Naung patahun hamu manjalo tohap na di bagasan hati uruni. Si teononi akan nabadiai. Amin. Kolose sada ayat 10 tolu. Ainunga di roro hita sian gomgoman ha holomoni. Jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak ha holongan ni roha. Amin.
Di
Taparade marohata manomonomu hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Allah menyelamatkan manusia dalam Yesus. Kerajaan Allah itu sudah datang dan nyata dalam kehidupan dunia dan umat manusia dengan kedatangan Yesus Kristus, Raja dan Juru Selamat manusia. Kita dengarkan liturgi ke-8 dari sektor Padang Bulan 3. Matius sada ayat 10. Ianggoh tutubu ni Kristus songorondo. Ujung arawan ni si Joseph na si mat gabe-gabean na si Anton di Perbadia andorang so masih dope nasida. Matius sada ayat 10 sia. Allah perrohana benar si Joseph, nama ngoro si Maria, dan adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama nueng naeng sirakonon na songoni. Matius sada ayat 20. Allah dina songoni robe tak tidak mah nimpina suruh-suruhan ni Tuhan mandok tu ibana. Oh Joseph anak si Daud tangan rohab ayana si Antoni Perbadiana guna naik turun di ibana. Matius sada ayat 20 sada. Tumubon anak maibana Yesus do guarna bahenonmu. Ai paluaonna do bangso nasihat akadosa nasidabe. Matius ada ayat 22. Masa pe sude nai. Asa Jepang nahi tanahon ni Tuhani. Marhite sian panurangna namandok. Matius sada ayat 20 tolu. Idahamu ma gabe-gabean do namar bajui tubuan anak ma ibana jalabahenon do goarna Immanuel lapatanna dongatama debata. Matius sada ayat 24. Jadi dungtar sunggul si Joseph dioloi mahatani suruh-suruan ni Tuhani saut madi alap nani olinai. Sakaria sia ayat sia. Maria ria situtu maho ale boru Sion. Marol olop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopoto. Partigori bana jala ciparmonang. Na serep dorohana jala marsi hundul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Galatia 4 ayat 4. Alaidung dapot go nitikina disuruh debata ma anakna tubuh sian buru-buru inom gongwan ni patiki. Galatia 4 ayat 5. Asa ditobus akana ginogoma ni patihi asa tajalo ruhut para maun. Yohanes sada ayat 12. Alai manang piga naman jakon ibana tusido dilehon huaso asa gabe anak ni debata nasida aka naporsea di goarna. Yohanes sada ayat 10 tolu. Ima akana so tubuh sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawah tum sian debatado. Amin.
Dunga di pasau debata baga-baga taringot tu si paluai. Dalam rangka penggenapan kerajaan Allah, gereja dan setiap warganya terpanggil untuk menjalankan suatu kehidupan baru yang dibawa oleh kerajaan Allah itu. Kita dengarkan liturgi ke-9 dari sektor pengayoman. Lukas 2 ayat sada dohot 2. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratanna na sa jolma di gonggomanna. Pamilangan na parjolomay uju di gonggomi si Kinerius tano Siriria. Lukas 2 ayat tolu. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonan ipinasan. Lukas 2 ayat 5 1 ayat 6. Pasuratot dirina rap dohot Samaria orwanai naung gabe. Jadi di nasida gokma ari ini hangoluana. Lukas 2 ayat 7. Ditubon ma anak buah bajuna di borahasma di pihak koma tu bagasan panggagatan ala sodong inganan nasing di parmenan nasida. Lukas 2 ayat 8. Jadi adong ma mawarmongin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia. Jadi didapoton sada suruh-suruan mana sida jala marsinondang masangap ni Tuhani. Kumaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10. Alai didok suruh-suruanima tu nasida. Unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do kuboan tu hamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Lukas 2 ayat 11. Ai nong tubuh do dihamu sabor nginon di huta si Daud si paluai imas Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. Onma partinandaan dihamu poso-poso do dapoton muna. Nabi norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu. Jala topuma adong dongani suruh suarani torok aka parangan parbanua bijang. Dipuji nasida do debata mandok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di debata di ginjang dame ma di tanoon di aka jolma halomoani. Amin. Kita masuk acara penyalaan lilin. Sebelum kami ada baba dari depan amanginang, janganlah kita bernyanyi dahulu nanti dan juga berdiri. Biarlah ada baba dulu baru kita berdiri dan bernyanyi. Untuk penyalaan lilin kami undang pengkhotbah Parjamita Amang Pendeta Harapan Lumban Gaul, Ketua Natal Nyonya M. Hutapea Boru Gultom, Dewan Koinonia Sintua M. Simamora SAMH, Ketua Seksi AMA AHZ Samosir, Ketua Seksi Perempuan Nyonya Sintua T. Simorang Burdamanik, mewakili utusan AMA Situa DH Nabi Tubulu, mewakili utusan perempuan Nyonya Pendeta Victor Silalahi Boru Togatorok. Lampu tolong dinyatikan.
Ya, silakan. Baiklah, kita bernyanyi setelah ada beberapa dari kami yang menginang, termasuk song leader. Musik saja. Bangkitlah, bersinarlah, sebab akan lahir seorang bintang terang yang akan menerangi jalanmu, dan kemuliaannya bersinar atasmu. Untuk kita semua, kitalah lilin-lilin kecil yang akan menerangi dunia. Marilah kita melakukannya sesuai dengan perintahnya. Oleh karena itu, marilah kita menyalakan lilin ini sebagai tanda bahwa kita telah siap menerima kehadiran Sang Juru Selamat. Jong Jong Mahita Saluhut Hut Marede Ede nomor 54 ayat 1 nomor 7. Ayat 2 kita angkat lilin ke atas. Soda
kembali, kami silakan duduk kembali. Hidupkan clip on naga, clip on.
Parhapistaran Nasian Purba. Kerajaan Allah itu sudah datang dan menyala. Dalam kehidupan dunia dan umat manusia, kedatangan Yesus Kristus, Raja dan Juru Selamat manusia. Akan tetapi kerajaan Allah secara sempurna baru akan terjadi ketika dalam nama Yesus bertukut-lutut segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa. Filipi 2 ayat 10 sampai 11. Kita dengarkan liturgi ke-10 dari sektor Rintis. Matius 2 ayat 1. Asadung tubuh Yesus di huta Betlehem, di luar Judea, uju hina rajaon nisi Herodes, Roma hakka parhapistaran, sian purba tuhuta Jerusalem. Matius 2 ayat 2. Akan ninama di dia do raja na yang baru tubui naun huida hami do bitangna di tano habisaran alani rodo hami sumomba ibana. Matius 2 ayat 2. Alai disi di BG Raja Herodes hatai tarsonggot maibana rodi sude pangisi ni huta Jerusalem. Matius 2 ayat 4. Jadi di bapungu maaka situani malim rodi si boto surat di bangsoi di pamanak matunasida huta hatubuan di Kristus i. Matius 2 ayat 5. Jadi di dok nasida matu ibana huta Betlehem na di luar Judea do ai songonodro pandok ni panurirangi. Matius 2 ayat 6. Ia ho huta Betlehem, apala tung na umek ho di tonga-tonga ni aka huta na di luar Judea. Ai hodo huta hararon ni rajai, na marmahan Israel bangsoki. Matius 2 ayat 7. Dungi marhusipma si Herodes manjou aka parhapistaran tujolona. Disihir-sihiri ma tunasida lelengna, dung tarida bintangi. Matius 2 ayat 8. Dungi disuruh mana sida tuhuta Betlehem ni nama lao mahamu takasma diorihamu dak danaki ia dung jupang pabuahamu matuau asa dohot au ro marsomba tu ibana. Matius 2 ayat 9. Asadung di begena sida hatani rajai laho manasida anggo bitangi naung di idana sida hian di tano habisarani saya ginjang nasida domuse rasi rasa sahat tikos di ginjang ni inganani danaki. Matius 2 ayat 10. Marnida bitangi macailah situtu marohana sida. Matius 2 ayat 10 sada. Laos dibongoti ma bagasi. Gabe di idana ma danaki dohot si Maria inanai. Dung manukap ma nasida marsomba tu dak danaki. Dirukardi ma arta nasida sere hamijon dohot aka na anggur parsombaon nasida tu ibana. Matius 2 ayat 12. Dungi Roma tona ni debata marhite sian nipi nasida unang pola mulak behamu tumopot si Herodes jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Amin.
Puji-pujian tu debata naasi rohai. Gereja terdiri dari orang-orang yang telah dibenarkan oleh anugerah Allah berdasarkan iman kepada Yesus Kristus. Pujilah Tuhan, Sang Raja yang Maha Mulia. Kita dengarkan liturgi ke-11 dari sektor Labuar Barat. Psalmen 100 tolu ayat sada dohot 2. Puji Majahoba ale tondiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji Majahoba ale tondiku, jala unang tung halupahon dengan nibasa nasudena. Psalmen 47 ayat 7 sahat rodi ualu. Saya dehon hamuma debata, saya dehon hamuma rajatai, dehon ma tutu. Ai debatado raja dilihat portibion, dehon hamuma sipodaon. Psalmen 47 ayat sia sahat rodi ayat 10. Debata do mangarajai aka parbegu, hundul do debata di atas habangsa, habadion nai. Marpungu do aka sangap ni aka bangso, tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debata do mampuna aka lobu-lobu raja ni tanoon, timbul situtu ibana. Poda tolu ayat 5 sahat onom. Marhaposan tu Jahoba, mahosian nasaroham, jala undang marpangasian dean, ho tu pikiranmu sendiri. Sa ibana matanda dinasa dalanmu, asa ibana patigor aka dalanmu. Roma sada ayat 10. Hagogoon ni barita nauli, ay danghu hailahon barita nauli ay hagogoon ni debata doi paluahon nasa na porsea, halak Jahudi jumolo, dungi dohodo halak gori. Rom sada ayat 10 pitu. Ay dipapatar do disi hati gorani debata, nasian haporseaon tu haporseaon, hombar tu natar surat hian, nama ngolu do partigori inorhoni haporseaonna. Rom 5 ayat sada. Asadung dipitori hita dalan haporseaon, mardame mahita dohot debata, marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Sada Korintus onom ayat 20. Ayarga do hamu ditobus, dibaeni pasangap hamu ma debata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite tondi muna, ay debata do napunai. Kolose sada ayat 12. Madok mauliate mahamu diamai, nauk patahon hamu macarotohap na di bagasan hati roni, setianon ni aka nabadiai. Kolose sada ayat 10 tolu. Ainunga dirorohita sian gom-goman haholomoni, jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak, haholongan ni rohana. Sada Yohanes 4 ayat 10. Nunga tatada jala tahporseai holong ni rohani di bata do haolongan ni. Jala hala namian di bagasan haolongan, ido namian di bagasan di bata. Jala di bata di bagasan ni bana. Sada Yohanes 5 ayat sada. Ganap no persea Jesus do Kristus. Ido nang tubuh siya debata, jalang ganuk nama kaholongi ibana nama nubuhon, haholongan ni ido nang natubuh siya debata. Amen.
Kita sambut firman Tuhan dengan bernyanyi nomor 53 ayat 1. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mengeramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihamu akamanginang. Berita nauli di pesta Natal nahina suhuton ni seksi amadohot seksi perempuan di huriat HKBP Pakabaruan laus hobartu ujahan naima manang bahasa Indonesia di tema di dok ujahan beta mahita tubik lihim layaya 15 songono di dok desi jala dina lawi akka suru-suruani sian nasida dopak gijang marsipadoham ma akaparmahani beta mahita tubit lihim taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita beta mahita tubit lihim taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita diodolan na marhiti perayaan Natal seksi amadoh sesi perempuan ta'au homma hatutubuni si paluai jalahata hati dakum marhiti hata nang pabahenan naguk dame dohot holong neroha mengauhon pabahenan naguk dame dohot holong neroha dihamuna kadongan na hinaholongan Mulu binigi berita ekonadong do respon tanggapan mulu binigi sada berita mulu dong berita las nirohana satu hita ba puji Tuhan las maroha las dita bay Tuhan mamusay paso-pasona mula dong ngarsa niroha lagi tahe adong masimpati aleu bagas yani naing do adong empati dakula mado asiroha dang busur na male moloni dok asiroha teh male bana ang busuri tong do mawasak kanawasan ng golindok asiroha mawasi bana iko lehono do sinumon lehono do si panganon baru pe jadi respon tanggapan nataban taringut tu berita ido sasitong na masa doh di pardalanan ni ngulut taon mulumar Natal ama dohot ina di HKBP Pakabaru patuduhon respon dui mungkin nungga adong di program kerja marpesta Natal ma ama dohot ina digabung ma meloholan ina biasana tanggal 22 do di bayna teh
khusus Natal ina. Ala dohot ama gabi tanggal 20 mak. Adong do si bocirina. Ala hari ibu tanggal 22 on. Idui. Lausi menang di bagas atur puhon na neng berengota. Dung di pabua par di surgui. Omma partinada di hamu poso-poso ma. Dapotomuna nabi norhos pihak di panggagatan. Dinaro suru-suruan ni mabiar ka parmahani. Totu mabiar ma. Enak kaya di bereng nasi de songoni. Totu mabiar ma. Aidang pola jol masih parduli honok kalahi pada saat ini. Ayo marga do na pinarmahan na isin nasida. Di rohani tuan na. Ati peparmahani doh tuan na puna biru-birui sarupa jolma. Alayang ko tuan na mamereng umarga do durbiyai siya nakaparmahan na. Jalalos di parmudar ho parmahani dui. Na umarga biru-birui siya ni bana. Na umarga akan na pinarmahan na siya ni bana. Ala niya hay ko siya honon na doho sana humokop na pinarmahan na. Ikon ubatan na do molo marmara. Molo lilu ikon luluan na. Molo dang boy bimardalan ikot tuhukon na. Aidu. Alaya la ropar di surgui barita nauli do nahubuat tuhamu parsaulian ni sadok bangsoi. Hasil. Hita na sumardi hadihaon hasahatan ni barita naulion. Hita kaum marginalon hasahatan ni barita nabalgaon parsaulian ni sadok bangsoi. Idu. Nunga di baritahon ama dohot ina hakabi pepakabaru na nakin ruhut ni sude mulai siya panopaon. Sahat tu haroro ni si paluwe. Sahat tu pakkanguluhonon ni naporoseyay. Dung haroro ni Jesus tutonga-tonga ni porotibiwam. Hataridaan nay nama. Parbueni pesta natalon nama. Parbueni pesta natal ni ama dohot inon nama. Ahama naneng si patuduhonota. Dia do naneng si buanota. Alam di gudang niragam ni pesta natalin waing marga sudah marnatal kapunguan-punguan doh dia. Boy do isukun holan makna. Makna. Makanan natal do nahudok. Makna. Makanan natal. Boy do holan ni. Aduh si panganom muna. Adong do tukar kaya do hamu. Adong do di baik kamu wah uih. Bisa amang inang. Orang Kristen yang merayakan Natal sekarang. Saya dipikir do akan na wah. Lapatan ni Natali. Ati pehudok memang wah doh rasa. Ornamen Natal munaon dibadik ko dohot ditampan. Nah, memang alay parlape-lape kami dang tampag gereja nami i. Kalau guarna do tampan alay wah. Aw na hudak songonido. Ikon respon ni parmahanod do narikot. Beta matadi ko masudei. Law mahita tu Betlehem tabereng ma na pinatuduhon ni Tuhan itu hita sa tabereng. Kabar sukacita itu, kabar yang besar itu, kabar yang luar biasa itu, parsaulian ni sadok bangsoi. Itu. Parsaulian ni sadok bangsoi. Parsaulian ni sadok jolmaun tabering ma. Tuhan ni pabuah tu ita beta. Tadi konon si parmahanon ni akka namoraon. Tadi konon kesibukan ni akka pebisnison. Tadi konon akka naniulan ni jolma na mangalujay diri naon. Banyak. Ahusuk ko joto akaina. Akainang jabar ni Natalo di hamudo manang nadaong. Baik udah. Sotung si jual bendo
yang mendapat kado Natal ya, awas ya. Kita orang Kristen yang merayakan Natal, penjual bendo yang dapat kadonya. Alaniaha, alaikum marbendo do. Alaikum marsalodo tu dia do naik kamu marsalon nakin narwakro mulai jam 3 do naik. Akahala Kristen do naik parsalon muna manang na daong. Bisa saja. Bisa saja. Akamong jabar tadun waeng jabar Natalon, dah. Ala halak Kristen duha suhuton na. Hita duha suhuton. Sutungi buat talak jabar tayak kamanginang. Gabi halak merlas ni roha hita holosowan. Dia holoso ni rohata. Aturan berbaju baru hinamman yan iba. Aturan kinamman yan. Aturan mangalangahaman yan di Natalon. Repot kita memikiri dungi. Gabi halak merlas ni roha. Dungi. Olo malilikunakin ate kamong. Malilikunakin inang di salon. Agak terlebat otik. Sungon na gabi mago na Natalio. On number suwiri bitiwa. Biasa. Akaido na hudo. Akaido. Dangan dong persiapan di parrohahon parmahani. Dangan dong. Jolo mulak jo hita datu jabudah tabuat jo bahul tatabuat jo enggak ada. Begitu dia terima ada responnya apa? Beta lau mahita. Tabering ma na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Mari kita lihat apa yang telah Tuhan berikan kepada kita. Asa tabuat tu hutata, asa tabuat tu jabuta, asa tabuat dinguluta, asa adong di bagasar rohata. Pabua naung sahat barita naului itu hita. Beta mahita, berhat mahita, tabuam ma barita naulion. Di bagasan rohata, di bagasan nguluta, tutonga-tonga ni keluarga ta, ala ni aha, ala persaulian ni sabdok bangsoidwi. Sa persaulian ni sabdok portibiodo, haroro ni Jesus, tutonga-tonga ni portibion. Borhat mahita songon parmahani, pararatun barita yang nauli, mabuan barita lasne rohai, mabuan barita hasonangani, tu genup inganata, dohok tuaka sidapot tonota. Amin, martangi yang mahita. Mauliati matu hade pasahat rohanami tu. Ditingkan di basam dohot asi ni roham. Di bagasan asi dohot holong ni roham, nunga roho tu tonga-tonga ni porotibiom manopot saluhut jolmana di bagasan pardosaon. Dohot dohami nati nopot muali Tuhan. Enong tubuh di bagasan rohanami di tonga-tonga ni keluarga nami. Gabe parsaulion ni sarhalak sabdok portibiom ma haroromi ali Tuhan. Las barita honun nami may tu saluhut na humaliak kami. Mar barita mahami tungulu nami, tudungan nami, dohot tuwa ke keluarga nami. Marlas ni roha mahami jakonon nami maharorom tutonga-tonga ni portibiot dohot di bagasan roha nami Tuhan. Asa saut sahat jalamalua hami sian gonggoman ni dosa dohot sibulis. Tungi mangulahon akaulaw na hobar tulomon ni roham mahami di pardalanan ni ngulu namion. Hataridaan ni naung huwere kami haluaon naung binuami. Mardami hami dohot akadungan nami, mardami hami dohot diri nami. Mabuan las ni roha hami tunahu malia kami ale Tuhan. Atong paso-paso maama dohot ina, di tonga-tonga ni huriam HKPP pakabaruon. Asa si buat dami dohot las ni roha nasida, nang di tonga-tonga ni huriamom. Atong puji hami jalau pasangapami maguar muna badiay, hotro di saliling-nililing na marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Tangihom matangi yang Panginoon nami Tuhan asimaroham. Amin. Marende mahita sian buku ende 500 siapulu walu ayat sada huhut papunguhon pelean.
pilihan na tapapunguon tutuhat ta di bata martangi yang mahita. Ngali di bata amanami na di banua gijang horo-horoan ni saluhu silehol-lehon na dinggad dohot na sa ulibas na mauli utus. Upasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihan pati buluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gudang nisi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidohot tangiyang na pinudahon ni Tuhata Jesus. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwar. Say rumah harajawmu. Say saut malumuni roham di banua kawan sumunda di banua gijang. Leo matuhami sadari ulama siapari. Sisa madosa nami, song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa. Una kami tugiho tu pangunjuna. Padua mahami siap pangago. Ayo dona punah harajau. Do tagu. Rodi sangamon saleleng. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. Selamat hari Natal madihita sa luhutna. Jalangan maita kay kinido na kana na manglaki dulutunta. Alay unang marong na arwar sen bagas doron. Udul mahita saunang di bagas udulat tabi. Asa moita majalo makna makanan Natal. Ya, sesi konsumsi silakan dijalankan. Tapasonang maya amang inang udul maita unang berong na jongjong. Pasodong maju tu amang inang unang dong na jongjong. Asaboy petugas mamereng retanaro sudah. Bagaimana saya hudul meta manginang unang dong na jongjong. Asaboy mardalan makna makanan Natal. Buah-buah siya kami amang inang na perjolo na sujadi hita marsipanganon di bagas garejaon. Duk saya non tajalo, duk saya tatangyakon, tuluar meta isalasar boy manang di tujabu tabia ke
Ima perjolo dapat 2 hon. Molong ata jalo manginang nong las marwata unang gabi dong museng tukar ma ikon na warna warna anak ke. Takalas soma na dia na dapot ay nga tatangyakon na noni. Ima bobo siya kami. Buah konsumsi udah bisa? Belum? Oke. Sabar minta manginang dah. Di sayap sini. Sayap sini. Di depan musik, di depan pemusik. Coba tengok. Di sayap sini. Udah ada. Coba yang tabau dulu maju manginang yang sebelah sini. Tak kubere kami dong ini sih. Udah ada. Oke ya. Siap. Bawa satu ke sini untuk didoakan. Tembak amang situ semamor ama manak kena. Sudah bisa, Inang? Oke ya. Jadi abang Inang, jumolo ita martangiang asa tajalo makna las rak manga metanon di luar gereja. Jadi tapahohomma asa martanya kita. Go puji-pujian jelas rohama le Tuhan di pasar roname Tuhan di bagasan peringon. Tung masailas rohanami le Tuhan. Ama ina nang surut nahami na pungudison. Ima ale Tuhan. Nama mestahun hatu tubum hami di bagasan peringon. Di penetir Tuhan. Totong matuho saluhut na upasat hami ngulu nami. Tampai pasu-pasum ham tuhami ale Tuhan. Jalau tubuh maho di roha nami nang di pikiran nami nang di keluarga nami nang di huriam ale Tuhan. Di bayani ale Tuhan di tikyopena. Di saluhut na akarangkaya na cara di Tuhan. Ima ale Tuhan. Cara nami lau manyumbaho. Lau pasang apoko oleh Tuhan. Jalo mai oleh Tuhan. Asa tutong dapat kami marlas neroha dan pasu-pasum. Oleh Tuhan mulutong urung pekacar na di bahanya ama doin nami oleh Tuhan di bahasa purginon. Totong matuho hupasat kami. Nang saluhut na hami na pungu oleh Tuhan. Tumpe oleh Tuhan na mula pihami. Totong maho madungani hami. Nang ditikyop oleh Tuhan. Sian huriami di patu pado si panganon sinumon andorang so hubang kami jumulo jama jala pasu-pasu ale Tuhan asa margowu hami lau mangula manompa lau pasangapoko ale Tuhan molo tungadong ale Tuhan isalut na rangkaian dia cara nami menamar laut dosa jumulo mahale Tuhan marsob bahami tutangam munda badai Perjolo malai Tuhan pasal puho nile asa gabe dapat kami saluhut nasilas neroha atong jalo malai Tuhan pengnon nami di bagasa tikyon holan mangasahon goar anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin amin tabagi ma tajalo mamanginang di bagasan las niroha ke sa kami panitia di sepanganon na buitar patupa budarion son hatan itu tua madokon nami si titi masopa golang-golang pangarau na tuk son ngonipe na tarpatupa mamunginang
saya mata di batama napa gurakon pasu-pasuna mertua mangan meta ali di luar meta mangan manginang da iya, diperhatikan sada hala, sada makna. Satu orang satu makna ke, satu makanan Natal. Dijalankan saja. Unang jorong na martukar-tukar, udang diladeni martukar-tukar. Saya warna ini, saya warna ini, jangan. Semua sama itu kok maknanya. Nggak ada beda. Udah, oke. Tertib meta keluar Manginang nang Majalo. Selamat malam ma, sampai jumpa tahun mendatang. Tuhan Yesus memberkati. Aha. Terserah. Oh. Molo adong nang menyumbangkan lagu mengisi acara on, terutama BKT ama BKT kamu jadi mune asa sambil lalu.